Atamo apwoyo lwak, apwoyo bene wi otyeno matin. Atamo ni alok lok mo matitidi. Atamo wun wuwinyo recording ma obino ma odongo obedo ka kelone me cwer cwiny ma otimme i wi lyel, lok mukati malyet gin otimme i wi lyel labongo lung. Enoni obedo lok ada ma pe dok lok goba. Lok mogo obedo tye kunnu ma lokke winyone pe oye yit lwak. I kin dano gire jo ma nongo waco ni gin mono owace maber tye ki jo mukene ma gubedo ka lwodone matut gunongo ni pe opore no. An macalo an odong-ngi acito i lyel macalo lakumu pien ni i wi lyel kunu kono io kono anga kono in lawang gamente ka icito i lyel nongo ka icito calo lakumu ka dong ki yo nge ca ma dong Ngat moni gwok tye calo lapwony dini, tye calo anga dong dog kin dano pokke. Ci an onongo atye ki kwena me ker ma omyero awaci. Me acel lok apong dwongo, me aryo abedo ka temo ni myero awac ki lwak me Padee ni lakit ga mogo ma tye ka timme ma wan luker wawinyo ni ka mukene tele bedo tye ni Waloko aloka i wi lyel ki juko jo mukene. Omegina eni i ada i tekwaro cwali pe cwako. Wan pe ogengo kor cwer cwiny ngat mo keken ni ngat mo iye pe ocwer i kom weri ento cwer cwiny ka dong oo i level me peko Acholi woro to. Acholi waco ni can ribo dano. Kadi ka omeru mo nyo ngat mo wutele kwede nyo wularo ngom ma nongo odekke calo anga, ento i nino ma peko tye gange in icito, myero pe oco ryemi, myero pe ojuki. Ka in itye dano madit ma ipore ni ibedo latela nyo ibedo latela macon ma dano woro, omyero kijoli marom aroma ki kit ma kijolo jo mukene. Ento in aye dong itam ki i cwinyi. Dano bene gunen ber ka cwiny moni eno ni kadi ka bed ni onongo lok tye i kin jo munyo ento gin mo marac pe. Ci wawaco ni ka gwok ngat mo tye gire ki cwer cwinye, opic pa kal kwar tye twolo wek kibed iye piny kilok kinen kit me cobo. Pien kwede wawinyo ni gin ma kumeno-ni pa der kany tye ka timme i area mukene. Pe bene atuco nying ngat mo ni kono otimme ganga ento macalo lwak yit dano twolo nongo kiwinyo. Ci dong ada ladit ma oto lok i kome-ni onongo tye calo lakakar won kom abic. An bene aloko bot alega wek ladit-ti, in mwakani oteggi, nen ni mi olo twol pwony mo ki dano i kit me ribbe wek dano guniang. Wan odok kacel, pien i ada omegina, dano ma i Acholi-ni weng wadi. Ki dong i kit me to, obedo omegiwa kono mua ki i Lango, kono mua i kwene, ka watye ki peko, kono mua ki i Bagicu, Baganda, Bantu people, kulu ducu weng nongo myero ango ka peko mo tye wan wacung kacel. Ma bene gin gityelo kor tutwal. Eh, enoni kit Acholi timo jami weng kede. Laditi ma dong a malo otua mere i koma calo an odongo aye. Pe oparo bene ni eni-ni ba okelo kwena me ker. Kadi ka dong onongo ni loko mo tye peko i kinwa, nongo myero kong onge ni eni-ni okelo kwena me ker. Eh, tua mere ka loko gin mo keken ma dong romo lokone. Ento gin ma myero awac ma dano myero onge, pe kinyeb nino mo lok mo ni kicika. An ba, an dong mwakana pe tidi. I opic pa ker kwar ma atye iye-ni, ka bal tye, ladit rwot tye, jo mukene gitye, kilwongo, kicito kibedo piny ka marac ci kiwacca ki yo maber ni la omera, eh, Gin ma kumano man yubi pe owinye maber ki bot dano nyo pe winye maber. Ento in pe icima kunnu iib cot ni iloko i wiya ki kit iloko kwede ni. Package lok eno-ni. Ento amito awac ni ngat pe onyeb pa kit loko kiryo. Pe kinyeb kit loko kiryo dok bene pe item kiryo ba. wek ogikko kacel. An pol aworo jo madongo-ni. Kombeddi-ni mwakana i politik dong ka mukene cwinya waco ni omyero kany okene woro obed tye. Pien ka calo dano eno-ni mwakane oteggi, an pe aromo yetone, an pe aromo a i wi lyel me lwongo nyinge i kin dano ni bwa, ento en dong neno calo gang lyel-li dong en tye dong free, dong neno waci di en dong kenyo bene ngat mo ma dong nen calo dong loye dong pe. Kit ma aneno kwede pe obedo apar ni lukum weng rom. Ci. Gin ma myero awac botwu, dano tamo ni i ker dong jo ma tye lutela pe i gang ker. Watye ki lutela i gang ker. An aloko ni atye latela pa lwak ma lawang gamente i te dero ka ma abedo iye-ni ma kiyero ayera. Watye ki olenge en kwe tye acung i Arunot, tye i ker kwaro. Watye ki Prime Minister acel ni ca wabedo kedgi i gang pa lugaye pa Jule tye ka wacci en Prime Minister me a ki i Parwec etye kancil abic bene me Gulu Pejo Laro pol itye can otucce bene kumeno ni en itye Prime Minister eh? Pa awinyo ni rwod oa malo ni no wek position ni o. Ki dong cikka kwede okati ma kiyubo-ni, an pe anongo ka mo ma kicoyo lok kom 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 ye yo kom kom bolo kwir iye do. Cik pyeraryo wa adek ma okati ma owiny dolo guyubo-ni, cik mo ma kwako lok kom ye pe awinyo iye do. Gin ma myero awac botwu. I ker kwaro Acholi, cik Acholi waco ni latic pa Rwot mo keken ka tye ka tic i caa ma nongo tye ka tic calo lawang ker kono ma mego kono acikari ma dong owaco ni an ker aye ocwala kany timo ber i nino ma lacen cik Acholi waco ni latic pa Rwot ka tye ka ocito ka miyo kwena nyo kioro ni kucwal kwena mo in pe icot ka lweny i kome pe icot ka daa i kome. Ka imito daa i kome, kur i nino ma en tye macalo en, kun ite kongo, kun ka kwene, kun ka kwene, ci ka imito yetone, yet nongo iyeto en, nino in pe iyeto opica Rwot. Man aye kite cika ki tekwaro coli waco kwede. Wa i kwor ma giculo kwor-ni, tek in ilwenyo nyo iwano latic pa Rwot kikome ma nongo kioro ka tic i dog tic, nama cikke tye, wel dyene kato wel kwor ma waculo kany. ducu ka in itimo bal enoni ci mito waworo pe i area ni keken kanyo mo keken ma in inongo latic ma me gang ker i caa mo ni ocwalo muwaco ni an kiora bedo calo lawang gamente ma gilwongo LC LC ka dong obino boti calo latela i caa mo ni nongo myero inge ni ka ilwenyo i kome ni ilwenyo i kom LC nongo pe ilwenyo i kom Okello pe ilwenyo i kom Ojok. Man aye gin ma myero dano onge. Ci ladit-ti kit oloko kwede ni, An pe akeco ki tyen lok acel ni pe abango lok i wi lyel. Ka onongo abango lok i wi lyel, yaka dano aye owor i wiya, kor cwinya ocwer ma konye pe. En gire oa ogodo godine kenyo, pien gang lyel gire ka dong kiwaco ingadi, en aye obitweyo lok nyo obigiko lok. Igodo gire kit aye imito, ci igodo gire matek. Kit aye myero ento dong alegi ni wek obed agikkine ki acakkine i koma eno. Pien an lingala nongo angeyo nyono ba, anyono acamo acuc kit ka mo keken ma nongo ni pe omyero adiki ma dok onen ni ki mwaka na atye tele ki ngat arom ki wora rac. An dong arii lakut gin eno ni pe ocakke tin. Ki bene lakit jo-ni eni ma wun wutele ki dano pigi, ka calo Kricitopa-gi, in itele ki an dong ogele pire. Eh? Wan otye atele wan aye omego ba, ento ngat a pe watwa wan aryo-ni weng, en aye tin dok okelo lok. Kong ka ipeny wii. Ka onongo watye tele pi latin pa der mo ma tye ka cungo ki latin pa der, onongo winyo lokke dok ber. Ngat ma pile pa der ba, ento wan lupa der keken aye watye ka tele i kinwa. Nongo pingo? Nongo pingo? Alego ni Laditta, wek ogikko kacel-li. An awori calo dano madit, aworo mwakani. Nen kite wa i gurup ca mukene kit ma in igamo lok kwede. In i dano ma myero ibed elder, dano ma myero ibed lateka ma ka ma kany oballe adada in icit ka mino jo moni tam ni pe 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 cung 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 kong wabedo piny ci ka in aye imwomme i dye bar ki kori nono rac ba. Man aye gin atamo ni myero awac ba. An in pe romo cika, bene pe di inwo ni icika, ni itye ka cika, ni wek obed to ka ci dok pud wii ni mo owili wai ni icika, ci loko mapol pe gire. Ka wan warwenyo woro jo madongo loyowa, pe kikeco i komwa. Gin abiwaco bot lwak eno, ka an arwenyo woro ki i kom ngat adito, aloko obedo calo caca-ni ma an bene nongo wan weng pud otino-ni. Dano pe gukec ni leb acwele ma nongo waloko kwede-ni rac. Man aye gin ma tye en. Ci ka wun wuwinyo dongo obedo ka lok ki keco, lokke obedo kito. Lok man mo kong an apeny, lok man ni jo okene ori tela. An aneno jo okene jwi coyo kenyo ni, oo jo okene ori tela mwaka pyeraryo. Pingo mo donga gi odugu ki i palament ento rwom me can acholi kitye awaco ni medde ameda. Pe dong onongo dong okwanyo jo-ni eni-ni dong okelo aloloka wek dano dong olonyo wek dong ginen ni ineno ka ne wan pe oketo aloloka onongo kono kwede ka ma watye iye dong pe wangeyo. In itye ka cito acita i lung ci itye ka loko gin ma pe ingeyo. Ki dong i Uganda kany, won lobo ma kwede wan weng oboro macalo ladit president ma tye ka telo dano me Uganda maber-ni ori i opic dong mwaka adi? Pingo pe waloko iye? Oo, gin mo keken pe. Ma, pe angeyo gine kor gin ango. Pe angeyo ka nongo ocikke me nyomo ngat mo dako, ci pe gimiyo lime. Pien ni ka calo tic a gamente. Jo-ni mudonyo i opic pe onongo opic a gamente tye pa der, pe onongo gudo tye pa der, pe onongo gangi kwan tye, pe onongo odi yadi health center city dwong ata i pa der, sub-counties mapatpat. Ngo ma onongo gimito ni kadi mo ambulen mo ma ka giwilo ci nongo myero dano gucat dyelgi me pango ni guting dano ocwal i ot yat en ni giloko pire. I kit me telo ngat man tamo tamme. Aneno jo okene tye obolo ambulance ka giloko ki jo oyito bolo ngat owilo i kwir ka dong jo ape oyito kono bolo nini? Jo oyito bolo ngat moni i kwir ento jo ape oyito ko bolo nini? Ki dong kit magoba ango ka in iyeto ambulance, ngat mo okwanyo boda boda alip pyeraryo, in icato dyel alip miya acel ki pyeraryo ka iyeto ki ambulance. Kit magoba ango maber ma nongo i kin ngat owoto ki boda boda ki in ma icato dyelli iwoto ki ambulance nongo tye kwede? Eni ber ki jo ma nongo ba peke ki ga ma myero gutim madwong ci kiromo pwo. Aneno gibolo cene ko gibolo bene tyen lok ma pe angeyo. An pe atye ki lok apol lwak an apwoyo.